tsis tseem ceeb rau kuv na. Tiam sis koj tuaj hais lus saib tsis taus kuv ko kuv yeej tsis tseg koj qho me na. Ces koj yuav paub kuv lub neej zoo tshaj kuv ntuj, ntshe xyov li lauj. Ntshe koj mas thiaj tseem tseem yog niag dab uas nrog nraim kuv. Koj tseem paub kuv lub neej zoo tshaj kuv tus kheej, paub kuv tus kheej thiab koj nim xam maj paub hlo puag thaum kuv tsis tau yug los tib si os, koj paub kuv lub neej puag thaum ub tib si os, kuv nyoo li os, ua cas koj yuav keej tag npaum li os. Hauv no koj hais ob tug neeg nrog kuv na, kuv yeej hais ob tug neeg no nrog kuv nrhiav koj xwb mas. Hauv no koj hais ob tug neeg nrog kuv os. Koj hais ib tug Hmoob Thaib thiab kuv tus yij loog nrog kuv na, kuv yeej hais kom tus Hmoob Thaib thiab yij loog nrog kuv nrhiav kom tau koj xwb os. Vim hais tias koj twb muab nkawd ob lub npe hais rau hauv no lawm ces koj ceev faj na, nrhiav tau koj ces tsis muab koj nplua ib teg nyav los yeej muab koj tsoo ib teg kom koj tshuav tuag xwb na. Kuv tam sim no kuv tsis ua neeg siab zoo os, ua neeg siab zoo tsis tau dab tsi. Kuv tsis xav koj nyob nkuaj, kuv tsis yog kuv. Nej txhob hais tej lus tsis muaj tseeb rau Maiv mas nej xav tuag li los. No xwb. Kuv kub ntawd puas lawm. Suab, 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 nqa lub no txaj ho. Siab ntev tau li cas na, tsum tau li cas na, txawm kuv ib tsum tsum luag thiaj saib tsis taus kuv mog. Ib sim neej no puas muaj leej twg los pab kuv li na, tsis muaj kas kuv pab kuv tus kheej na. Kuv yuav tsum tau li cas, leej twg hais kuv ib zaug xwb mas hais dua. Tam sim no tseem muab kuv lo nrog kuv tus yawm yij, muab kuv lo nrog Hmoob Thaib rau ub rau no na. Kuv yeej tsis tso tseg yam yooj yooj yim li ho. Yog li ntawd ces kuv ntsib nej li no xwb os, kuv tseem yuav mus thaij nkauj thiab. Kuv hais rau nej tias tag nrho kuv cov lus phem na kuv tsuas cem rau ntsej muag liam ntawd ib leeg xwb. Peb neej nyob no yeej muaj cov neeg cem kuv ntau ntau tiam sis lawv twb tsis paub kuv, kuv xav tias puas chawj lawv tsis paub kuv lawv cem kuv lawm xij. Tiam sis tus ntsej muag de no nws lam tau los hais tej yam tsis muaj tseeb, nws hais kuv, nws hais ntau tshaj plaws, nws sau ntawv tsheej phab puv nkaus li los hais kuv, nws tsis hais ib zaug, nws tsis sau rau ib tug Face na. Nws sau rau Xu Vin tshooj YouTube, Sua tshooj YouTube, txhua txhua tus tshooj YouTube, nws sau tib lo lus nws muab copy coj mus lo tag nrho lawv cov YouTube los hais phem hais tsis zoo li no rau kuv na. Kuv xav tias yog nej, nej xav li cas? Yog nej, peb ua neej nyob kuv hais ntseeg tau hais tias peb neej nyob lub ntiaj teb no leej twg los yeej ua tsis tau na. Thaum txog luag ces yus thiaj tias ua siab ntev os kav liam. Koj hais kom Xu Vin mus pab hais. Muab ib xees rau lawv no ib xees. Thaum peb hais ib zaug lawv tuaj yus ib xees. Noog hais lawv puas kam thov. Xuab mus hais kom Xu Vin thov. Nej paub na, peb neej nyob na hais tej yam tsis muaj tseeb no hais lwj hais liam ua rau yus puas koob puas npe li no na. Leej twg los yeej ua tsis tau na, kuv hais rau nej tias tsis yog yus, yus tias siab ntev os kav liam yus ntsiag to ces tsum xwb. Tiam sis kuv hais nej na, yog leej raug kiag leej twg twg mam paub os, yuav tsum leej twg nyob rau qhov chaw li kuv leej twg thiaj li paub hais tias yus npau taws npaum li cas na, muab yus hais tej yam tsis muaj tseeb hais tej yam tsis zoo no na, ua rau kuv cov phooj ywg xav phem xav tsis zoo rau kuv na, ua rau kuv cov fan xav phem xav tsis zoo rau kuv na, leej twg yuav txaus siab na? Kuv yeej tsis txaus siab li na. Hnub twg koj tuaj nrog kuv noj nyob ua ke na, koj yog kuv tus txiv, koj yog kuv tej phooj ywg nyob rawv ntawm kuv ib sab, koj mam muaj xis hais kuv na. Koj twb tsis paub kuv yog leej twg, koj twb tsis paub kuv noj nyob li cas, koj lam tau lam los hais iab liam kuv tej yam tsis muaj tseeb li no. Kuv yeej tsis tso koj tseg ho, koj txhob xav tias kuv tej lus phem na kuv hais rau koj na, nws nyav tshaj, nws sib tshaj plaws rau koj xwb na. Twb tsis npaum li tej uas koj ua rau kuv na. Kuv mas kuv ua neej nyob kuv ua ncaj ua ncees, kuv hlub txhua leej txhua tus, kuv ua ncaj ua ncees coj ncaj coj zoo rau txhua leej txhua tus. Kuv tsis tau ua tes ntxeev taw qaij, kuv tsis tau ua phem rau leej twg na. Koj yog leej twg koj paub kuv tau li cas koj los hais lwj hais liam kuv li ko? Koj muab tsis tau qhov tseeb, koj muab tsis tau pov thawj, koj txhob lam tau los hais na. Ib pliag kuv ua tuaj ces koj nyob nyuaj na. Zaj no leej twg xav tso YouTube tso mas kuv xav kom nws ntsej muag dev tsoob los nws pom kuv cov lus no na, kuv xav kom nws paub na. Kuv hais lo lus xum thaib rau koj na. Koj muaj peev xwm liam tawm koj lub ntsej muag dev tawm los hais na. Hais na, hais kom tau hais tias lub sij hawm kuv tuaj tsoob Hmoob Thaib yog lub sij hawm twg, lub sij hawm twg na. Yog thaum twg koj ntes tau koj thaij tau duab, thaum twg koj ntes tau thaum twg na, hais kom tau los na. Ua zoo ib tsam ces kuv rov qab hais los rau koj ces koj nyob nkuaj ntev na. Ib tsoom phooj ywg, kuv hais rau nej os, yog tias hais kuv li cas xwb mas kuv hais rau nej tias kuv yog tus neeg, kuv hais lus phem phem, kuv yeej tsis txawj hais lus zoo, kuv yeej tsis txawj hais lus siv suab zoo zoo los mas, tiam sis kuv siab ncaj, tsuav kuv coj ncaj rau txhua leej txhua tus yeej ces txaus lawm. Thov kom nej paub hais tias kuv yog ib tug neeg kuv coj zoo rau txhua leej txhua tus ces txaus lawm, tiam sis nws tuaj hais kuv tsis zoo, nws tuaj hais lwj hais liam hais tias kuv niam deev luag tej txiv, kuv niam phem npaum ub npaum no. Thaum ub kuv tus qub txiv kuv qhia rau nej, wb tsis txawj sib hlub, wb niaj hnub sib ntaus, ces wb thiaj li sib nrauj, wb nyob tsis tau ua ke wb thiaj sib nrauj xwb. Es nws niam paub tau li cas hais tias thaum ub kuv mas niam deev deev hluas nraug. Tsoob tuav koj nag ne, koj tuaj pom kuv deev hluas nraug qhov twg, koj ntes tau qhov twg? Koj ntes tau kuv deev hluas nraug qhov twg, koj tuaj hais tias kuv niam deev deev hluas nraug, kuv tus txiv muab kuv nrauj, yog kuv nrauj kuv tus txiv lawm, tsis yog kuv tus txiv nrauj kuv lawm. Wb nyob tsis tau ua ke wb sib nrauj xwb lawm. Thiab kuv qhia rau nej os, yog ib tug neeg twg nws tuaj muab yus hais no na, ua rau yus tej phooj ywg xav tsis zoo rau yus, tej fan xav tsis zoo rau yus na. Yog yus yog ib tug neeg tham mab das xwb mas hais dua. Kuv txhua leej txhua tus hais tias hais txog kuv lub npe leej twg twb paub kuv na, tuaj muab kuv hais phem hais tsis zoo li no na. Kuv tuaj hais no tuaj kom nws paub tuag twb yog tuaj yuav hmoov rau nws los. Nej puas paub hais tias ib qhov comment tsis zoo ntawm ib tug neeg xwb na, twb xiam hais yus li npaum li cas. Tiam sis kuv twb tsis hais vim tias lawv cov comment tsis cuam tshuam kuv lub neej, nws tsis cuam puas kuv lub neej. Tiam sis tus ntsej muag dev tsoob no na, nws tias kuv twb yuav txiv los kuv twb tseem mus deev txiv Hmoob Thaib na, kuv tsis xav hais tus Hmoob Thaib no lub npe na. Tiam sis kuv yeej yuav hais tus Hmoob Thaib no kom nws nrog kuv koom tes nrhiav tus ntsej muag dev no. Ntsej muag dev ko, koj ntes tau kuv thaum twg, koj thaij tau kuv duab tab tom sib tsoob thaum twg koj mam hais kuv na. Koj ntes tau poj niam nyob hauv txiv neej nyob saud koj mam muaj cai los hais kuv na. Koj tsis muaj xim los hais lwj hais liam kuv li no na. Kuv paub tias koj leej twg ces hais ncaj ncaj, koj lub qhov ncauj ko kuv yeej npuaj tsum kom tsoos kuaj tawg xwb kuv lub siab thiaj zoo na. Koj hais lwj hais liam na, yog piv xam zoo li yog kuv muaj txiv tiag na, koj hais li no es kuv lub neej tawg ne, zoo koj siab heev los koj xav tias kev khaum kev npam puas los rau koj lub neej na? Koj hais li no es ua rau kuv tej phooj ywg xav phem xav tsis zoo rau kuv ne. Koj lub qhov ntswg khoob heev, tiam sis kuv hais rau koj, peb ua neej nyob lub ntuj rau pov puas tus neeg zoo xwb, lub ntuj yeej tsis tuaj tus neeg phem tog ib tiam neej. Koj hais lwj hais liam li no rau kuv tau, muab kom tau pov thawj los na, tawm koj lub ntsej muag dev ko tawm los hais na. Kuv hais li no kom koj txhob xav tias ntshe yog kuv ntshai koj na. Kuv ntshai koj ces kuv yog tus das las txhua leej txhua tus paub kuv, kuv yeej tsis kam tawm los cem koj li os. Kuv xav paub tias koj yog leej twg na, kom koj nco ntsoov os, kuv yeej tsis tso koj tseg yam yooj yooj yim li os. Heev kawg kuv ntiav kiag nyiaj yeej muaj neeg nrhiav tau koj xwb xwb li mas. Kuv nrhiav tau koj ces koj qhov ncauj koj yuav tsum ntsuag xwb thiaj tag na, koj qhov ncauj koj yuav tsum tawg xwb thiaj tag os. Koj ob sab tes koj kuv yuav tsum muab txiav ib tug ntiv tes zuj zus xwb thiaj tag na. Li no xwb, kom ntsej muag dev ko koj heev diam koj tawm los, yog koj heev na koj yog txiv neej yawg tiag no koj tawm los na. Koj tawm tsis tau los ces koj tuag mus, koj tsis txhob los nyob ntiaj teb no hnyav av na. Muaj peev xwm hais phem lwm tus yuav tsum muaj peev xwm tawm ntsej muag. Koj tsis muaj peev xwm tawm ntsej muag kuv ntsia tsis tau koj ib tiam neej na, kuv tsis muaj qhov muag ntsia koj na. Yog koj tseem tsis tawm muaj peev xwm tawm koj lub ntsej muag dev ko tawm los hais ces txhais tau tias koj tseem liam tshaj kuv ib puas ib phav npaug, koj thiaj khib koj niag nplos qhov quav, koj liam tsis tau zoo li kuv thiaj khib koj. Koj heev diam tawm kom tau los na, koj tsis yog tawm tsis tau los koj yog dev yug xwb na. Koj yog dev tsoob tawm los xwb es koj thiaj tuaj hais kuv os. Li no xwb ntsej muag dev tsoob.